Tua ahih ciangin Pasian in ama lim bangin mihing piangsakin, Pasian lim bangin amah piangsak hi. Amah in pasal le numei a piangsak hi. I simkhiat Pasian kammal Topa'n thupha piaksak ta hen. A nuai pan en ni ci leng, pasal le numei Pasian piansak ahih teh Pasian muhna ah a man neihna kibang hi. Pasalte in man nei zaw, numeite in man nei lo zaw, numeite thupi zaw, pasalte thupi lo cih om lo. Pasian muhna a kibang a man neite hi hang. Amen. Tua manin upna sungah zong numeite zong mun pia pawlpi hi hang maw taw. Lasakna, thugenna maw taw, mun a pia pawlkhat, pawlkhatte bel um kei in maw, tua dan amau a sang zo lo um in a, tua bel amau i sanna tawh kisai ci-in. En pen pasal le numei Pasian a kibang a hong piangsak, Jesu Khazih hong gupkhiat ciang zong, siampi za hong pia ahih ciang, numeite zong siampi za, Reverend a kipia hi maw, pawlkhat maw, hi lo hiam maw taw. Ina, a pawlkhatte in sang thei lo. Tua bel ei san theih deih dan a, a kipai toto hi na. Hih munah bangci, Pasian in ama lim le mel sun a hong piangsak ci mawk ahih ciang, na gei-a te na gen mawk ni, Pasian lim a sun ci mawk ve aw lawm, a bang takin sun hi tam na kici dia. A bang takin sun hi tam. A le guai, Pasian lim le mel sun cih pen a bangin sun hi mawk tam. Na ngaihsun ngei uh hia? Ken zong ngaihsun ngei ngei. A kei bang dena ia Sia Sian Pu in a hong cawng ia kei in a, ka hoih khol lo a nungakte in ngai thei nong e. Sangkah lai maw. Aia tua teng khempeuh lakah ka innkuanpih nu ka teel hi mawk ahi ve. Amen. Tua dan hi mawk in Sia Thawng Kim zong maw taw hoih mahmah, aia Pasian ama a dinga a zi a na bang khat sak hi na. Ama hanga khitui luang zong om kha thei ding. Kha Siangtho lawnna hi lo maw. A yanga khat bek hi mawk ahi maw taw Pasian in a. Tua dan hi mawk in Sia Hang Pu zong maw taw, tua dan mah hi mawk ahi ve, amen. Ina, i sam khong om nawn lo hanga, a om nawn lohna tungtawn a zong i hoihna kilang semsem maw taw. U aw nong itna limlang bang hi, hi zen. Cihna nin Pasian hoihna thupha maw. Tuni na innkuan ah maw, langsak lungdam nui lel in hi mawk ahi ve, halleluiah. I puam nop le ei thu, i noih nop le ei thu, Pasian in ama lim le mel sun hong piangsak hi mawk in maw taw. Ei thu e tun bang khat titi a om nuam le nang thu. Na nuih nop le nang thu hi mawk ahi ve maw, amen. Suahtakna i cih pen Pasian hong piak hi mawk in maw. Tua pen i sungah i neih nak leh a kilam zo, a kidiang zo, a kinui zo. Amen. I dinmunte en leng nuih nading om khol lo hang, Pasian i upna hangah tuate hong kalsuan zokzok hi. Amen. Hih munah huih lak vasate, ngasate tungah, ahi tungah ganhingte tungah ukna nei ni cih teh, numeite pawlkhat numei a innkuan sung khawngah, bang hia, Pu Hat bang hia, inn lawi khong ei cih khang lai ven maw. Tua bang na lau ciang Pasian lim le mel sunte tuate a uk ding ci ei aw. A uk ding a ci mah ciang tuate lau kul lo maw taw. Ganhing i cih khong pen ei thu ahi mawk in maw, a piang ding mawk in. Hai le hih sungah tuate, a dik a gen nuam hi khang in, ahi zongin ah i gen nopna thu ah Pasian lim le mel sunna pen bangtak sun i tam. Hai le i pumpi ei ngiat ki-en dih ni. Mihing khat i et takte bangteng om a leh pumpi om, lungsim om, kha om hi mate. Tua manin i kha in bang sun a, i lungsim in bang sun a, i pumpi in bang sun hiam, tomkim cing en ni hiang. Amen. Hih thu pen thupi ka sak mahmah in, ka tuntunna munah hih message mah ka gen hi. Mun li mun nga mah ka maw ka gen hi. Ai ka gente Kha Siangtho makaih dana ka example piak khong a tuamtuam hi in maw. A kibang zong om, a kibang lo zong om. Ina, tua hi ciangin ah i kha in Pasian sun ci mawk hi a guai. Bang hanga sun hiam cih leh nambat khatna ah Pasian in kha hong piak takteh a si thei lo dingah hong pia hi ve. Mihing khat i pian nak leh a si thei lo dingah, Pasian zong si lo hi ven maw. Zani tuni a tawntung kikhel lo hi ven maw. Tua ciang mihing kha, mihing khat hong pian nak leh kha a neisa Pasian hong piangsak ahih manin ah tua kha in ah hi mawk ahi ve. Tua kha in bangci sih theih lohna kha a nei hi ve. I sungah hih i pumpi a hun takteh i hate hong bei ding maw. I samte hong bei ding, i samte hong kang ding. Kei bang ka sam bang a zut nai lo hi nong kai ve tu ciangciang maw. Sam zut nai lo. In, tua ciangin ah, numeite bang hileh i hoih nopna, i makeup khawng tampipi behlap leng zong i hoihna zong khang thei maw taw. Cih dan hi na. Amah tua tawh a kisa thu toto hi maw. Ina, ina. A yang bangmah i cih dan sung tua pen a sia dinga kimawl hi mawk in maw. Cih thei om lo ve, i kum tam semsem leh, i hoihna zong tawm khat bei sem, i vun zong ton cih dana a kipan, oh, Bangkok khawng a, Thailand khawng a, Maw taw, mai kibawlna cih khawng tampipi, min sum tampipi pia e. Kei bang sum piak kul mahmah, snow khat zong nuh ngei lo bang zong tangsia zong hih ci dikdek khat mahmah zong nuh ngei lo hi sam kei maw. Pasian thupha maw. Aia ka tangval cih lai tangsia tam cih taka tam. Bangbang nuh leng tanakha tawh kinuh biabua inah, tangsiat bei nading cia i lup kuankuan kinuh inah, innkuante tawh lampi bang kitok hei cin lau sese. Ei na kang biabua i cia. Zen sam uh cia i hoih nop luat man hi kicia. Aia hun khat teng bei leuleu ve maw. A hun khat a Philippines ah ia sang kah kai ciang ua, hih zatui sai khempeuh ah bang a le, Teleno lei lo a, Telno, bang le, cih khat, tui khat om in tua pen tawh satpiang nih vei thum vei nuh in tawh khit tua tawh i mai hih ci zut le vom lai mawk e, lawmte nong gen in tua leilian in ni khat zingsang khat khat vei, sun khat vei, nitak khat vei ka hih leh ka mai hoih cih taka hoih ziau e kei a maw, Pasian thupha tawh. Cih dan hi na, Philippines na pai le tua nuh leu cin hoihna tam man lo lai lai. Ka innkuanpih nu a mai bang sensitive mahmah i cia, meikat khempeuh tawh kilem lo hi maw kai ve. In ama a ding khat ahih nang le special a leisak kul cih dan in, a special mahmah i leite ei zong i lungdam e maw. A tam mat hang. In cih dan in Pasian hehpihna tawh i pumpi pen a sia suksuk ding maw taw. Ina bangmah le tun no teng kong et tua tak ciang nui leu cin hoih nai ve vua. Na mai gum leu na hoihna uh kilang lo mawk ahi ve. Mate. Na biakinn pen Thandau i kum i bang ci, amaute in Topa inn ah pai ni hong ci le bang ci, lungdam in ka kipak hi ci ven maw. Ei biakinn pai ding zah lungdam a kipak hia le ka la ze lo, zingsang i thawh phet a na mit hong a na lungsim na tei a kipan tuni bang ni hiam ci ngaihsun nai ve maw. Sia Sianpu in ah mi nam nih tam hi cih mah bang ngaihsutna nam nih om hi ve. Zingsang thawh sim a ngaihsutna masa pen pawlkhat in ka a ngaihsut i tuni nipi hi cih kha lai ze lo e. Tung baih sam e. Pawlkhat in tua dan ngaihsun e. Biakinn pai loh phamawh kul zen ven cin. Nungkal la pai lo, tukal pai kei leng Sia Thawng Kim phone set zen ven cin. Hi ta ai ve maw. A thu a maw, Sia Sianpu ten gen zen ven cin. Hi ta ai ve, i veng cell leader ten maw, cell group ten hong gen zen ven cin. Bang ci ding kei a ci a. Tua hi ciangah Piancil a lian 4na sungah Kain le Abel in a biakpiakna na pia in ah, a upa biakpiakna Pasian sang lo, a naupa biakpiakna a san tak ciang bang ci, Pasian, bangmah hang a heh zenzen na hiam ci uh maw. Next kong cihte a ban ang paisak uh maw. A bang hang a heh zenzen na hiam ci. Hoihtakin sem lecin hong kisang lo ding ahi hiam na ci uh maw. A neu 7na sungah, Piancil 4:7na sungah, hoihtakin na hih kei le bang ci, mawhna in hong man dingin hong buk khikhe hi ci hi. Mawhna in ah khem ding khawng hi leh sep a hoih lo teng i sep ding nang leh mawhna in buk khikhe cih pen zingsang i thawh lian a tuni bangbang hi leh kikhawm dah mai ning ci a na ngaihsut leh bangci a kikhawm lo hong kici leh bangci ka khem tam cih tawh ngaihsut khawm pah lian na hi ve. Tua pen mawhna hong buk khikhe hi mawk ahi ve. Hei, ciang buk hi lian mawk ahi ve maw. Ka gilna ka ci tam ai kei leh tuni man lo in ah ngap lo in ka ci tam cih khat peuhpeuh maw. Kingaihsun mawhna hong buk cih pen i khem lian le a hoih lohna khat i hih neh le a tua ling lian ah hong lak lian in tua pen lah sang la kikah lo hi napi in siam cih tak kisiam sehseh. Seminar cih khawng la om lo napi in siam cih tak kisiam sehseh a tua lam a mate. Cih dan hi in ah mihing i cih pen bangbang hi leh hoih lohna siatna lamah a pai ding. Tun Charlie Kirk bang maw. A hoihna amah pen dotnop bangbang dong in cih hi mah, kum 31 hi zah ta pil mah tawh lungsim kha pumpi siang mahmah. Ina freedom of speech cih mah amah na na bulphuh in tuni amah kivui ding ding hi sawnsawn ei maw. Kum 31 kivui ding, president te kah ding, ulian teng kah ding hi mawk. Tua bek tham lo a, thu tuamtuam tampi tak om ci ni, la tuamtuam tampi tak om ci ni. Ina, in ken bel hi a political lam bel tam theih khol keng ina, a hiang Pasian thu ah ama i Facebook khawng le maw taw, a tuamtuam i et tak ciang a, Pasian thu a upzia le a dinzia khawng pen kician lo mahmah e maw taw. Kician lo mahmah, aman pen hi nainganzi pen Pasian thu gen a dia platform a zang thei hi mawk e. Mite in tua dan a ngaihsun ngam het lo e maw taw. A hiang Pasian thu gen a zang thei hi mawk in, tua tungtawn a Pasian thu gen khia hi mawk in a. I sipuai zong, ei zong, i nasepna zong Pasian thu gen a kizang thei hi mawk ahi ve. Amen. Tua hi mawk in a, tua hang a zong a na, nasia mahmah hi mawk in. Cih dan hi in a, Presidential Medical Award khawng zong piak sawm cih khawng a kipan maw tampi tak kiza hi in, ama sih zawh sawt lo a 45,000 in ah maw taw, ama i upna tawh kisai a sih ding a khentatna om cih khawng tete million 12 val bang maw ngah ta cih khawng a kipan in ah nuntakna khat veve ah, aw, leitungah kum bangzah nungta cih sang bangteng sem cih a thupi mawk lo hi a ci maw. Kai tua bang ka gen le ka innkuanpih nun thu zong gen le nawh gen lo mahmah i ciang a, a gen dingte khin bai in te ci. Zong hi bilbel na khan. I sep ding teng khin bai. Sia Do Kham nusiat a kum 54 bek in ka zen. A bang ci mawk ei a ci hi. A yang a nasep ding teng khin ta hi te, aman hong nusia hi mawk in. Ei teng pen kimumu lai ci sep ding om lai. Amen. Kum tampipi nuntak ding bang lunggulh lai de. Mate. Tua ciang bang hiam khat i sep kul ta hi mawk ai ve. Halleluiah. An ne ding, tui dawn ding bek le gilpi khap khat a ding ciang tawh a taitaite hi lo. Kha thu ah zong tai ding. Amen. Bang hiam cih leh Pasian lim le mel sunte hi veng. Amen. Oh, hun a cin takte zi nei ding, pasal nei ding, zi le ta nei ding. Mataw, nasep hoih teng tawh hi ding. Hi pong mawk. A kha ding e. Kha ding bel ama dandan hong pai lo ding. Kal khat sung i hun piak ngaihsun lehang, ni khat Pasian in nai 24 hong pia. A cidamte na nai 8 lum ding ci maw. Pawlkhat ten cidam nuam lo, kisat nai 8 val lum. Lem tuan lo. Nai 8 valte a mawkna. Nai 8 ciang i lum zawh le Pasian thupha ci ni maw. Pawlkhat ten bang laihpuai suna bang lak beh lai maw. A zana sim lo laihpuai bang lak beh lai. Ci dan khawng hi na. A tuamtuam khawng zong om thei. A ya tua nai 24 ci pen seh thum sung seh khat ahi ve maw taw. Nai 8 i mu. Nai tua le seh thum sung seh nih Pasian eite a ding piak in. Tua teng lakah ni khat nai 8 na sem lehang. Sin nga li li seh kal khat a nai 40 sem ding. Hi ta hi ve maw. Kal khat a nai 40. Cing mahmah. Ni khat a Pasian a seh thum sung seh khat ei a ding a hong piak vilvel hi in tua pen kha a ding i zat ding. Tua ciang maw, i pumpi la nai 8 la i mu khin lai teh, nene dawndawn nuam ten zong belbel a ven maw. A kha thu a ngaihsun leng zong tua maw. Tua teh kal khat sungah Pasian a dingah i hun piak teng khempeuh zong ngaihsun leng i kha ding. Ni khat nai 24, kal khat teh bangzah. Pasian i biakpiak teng, tun i program ket ciangah bang teng om a leh, Nipi zawh ni thum ni, a ya. Tua ciang en ah, ni nga ni, tua ciang Sani ni, tua teh Nipi ni i kikhop teng. Nai bangzah pha ding a, a vekpi in gawm lehang. Tua nangawn zong kikhawm sunsun in pusuaksuak lai. Kikhop zong lap pha lo lai. Kikhop man mah ciah nuam lai lai hun ka nei cici lai. Mataw. Cih dan teng tawh hi na a ya i kha a dingah Pasian a sun teiteh. Hih takah bang ci, i vekpi in Pasian kammal sim khawm ni maw. A bia taktakte in ci, kha le thuman thutak tawh Pa Pasian a biak ding uh hun hong tung ding tham loin a hong tung zo hi. Bang hang hiam na cih uh leh Pa Pasian in amah bia dingin tua bang mite a zong hi. Pasian in kha ahi hi. Amah biate in kha le thuman thutak tawh a bia ding uh hi, ci-in a gen hi. Tunin Pasian zon pen maw biakinn tungte hi lo hi ei. A phat ciangte hi lo hi ei. Music tum ciang bek hi lo hi ei. Music a tum taktakte, Pasian a phat taktakte, a bia taktakte ve Pasian zon. Halleluiah. Tua ahih cianga hih takah dena kha i cih bang ci, si thei lo. A nihna bang ci, kha i cih pen Pasian tawh kizop theihna a nei. Ei bekin a nei o. Ganhingte kikhawm kei cih om sam lopi mate. I uite khawng kikhawm kei cih om sam lopi mataw. Bangbang hileh ei mihingte mah hi na, kha i neih mana hih tak kikhawm hi ve. Tua ciangah maw, kha an hong kivak ciang, i pawlpi a ding, hih munah kha an hong kivak ciang, ei a dingah kha an a lim penpen, vitamin a kim penpen hih pulpit ahi ve. Maw, i siate hong gen thu teng pen a lim penpen ahi ve. A tua pen hawm thawh ding mun dang va pai leu cin vitamin pen om sam ding na yang hih kan hi lo hi ei. Pasian in a pawlpi a ding hong piaksa, pastor tungtawn a hong lak. Amen. A thu teng hong gen. Tua pen ei a ding a hoih pen hi na, laksiam leng ei i cidam ding. Amen. Tua ahih mana, aw, hawm thawh si nge cin mun dang va pai peuh le cin, Dr. Henry Romaya kici khat, Grace ah 1993 khawng a prophetic seminar cih khat hong pankhia hi na, a masa pawl hi na. Pawlpi cih pen ka lo tawh kibang hi ci. Ka lo tungah tuangte pen tuang hi dia ci om lo. Hih ci ngungun hi maw. Hih ka lo nuam kei si cin a dang ka lo pai kei pai a va khel le cin hong tua ci ngungut veve ding hi ci. Hih pawlpi nuam kei si na cin a dang khat pai le cin hih ci ngungut veve ding hi ci. Tua hi ciah hih ei kiang mah a, halleluiah, kha an gilvah dawh ne ding hi hang. I home cell te a la ding hi hang. I Bible study te a zang ding hi hang. Amen. Pasian in ei a ding a hoih pen tun i biakinn bang en leng, oh, hei biak kam khawng om sitset ei. A khiatna bek i thei hiam? Mate. Oia, Pasian minte om zihziah hi ve maw? Jehovah Tsidkenu, Jehovah Shammah, oh, Jehovah Rapha ka damna, Jehovah Nissi ka gualzawhna, Jehovah ka damna, Rapha ka damna, Ra-ah. Tua ciang Jehovah Jireh kei hong sik, Jehovah Shalom nopna, mate. La a bang sa lanlan kei. Tua hi ciang i kha a bia taktakte Pasian zong ahih teh, tunin a bia taktak zong hi leh kua teng i ngah tam, kua teng hong om tam? Na no gamah khual i zin cianga security khauh mahmah se ahih cianga immigration bang i pai cianga ut leng ut kei leng setpi khat ah hong kilutsakin khut hong lamsak cecai. Nuai, biakinn ah khut lam nuam lote bang phawk zeze ne. Tua khualzin kei beuh lap loh mawkmawk ei cia. Ka awi bek tak ve ci dong a ta. A tua khut hong lamsak cecai bang ci setpi khat in zzz ciang hong scan phei e. Bang zong a leh kumpi vankham a zong hiam, kumpi vankham i pawkha hiam, hi mawk ei maw? I ip sung khawng tissue khawng om leh thei lian mawk ei. Hong sawk tantan uh. Mataw, piatang khat khawng koih khat leng thei lian mawk ei maw? Hong sawk tantan kei uh hi na. Ci danin. Tua pen i biakinn kong mai-ah kha setpi khat kikoih ding. Lungsim siang teng bek lut thei ding ci leh bangzah i lut thei tam tu si. Pasian kha hi ven, amah tawh kizom ding teng hi ven. Design bang sia sian pu na na hoih sim ceca zeze ni na. A san lak mawk le bang ci mawk ding. Ai a me immigration a ten nang lem kei te va pai khia kik ko ci a nang pai khia kik sak e. I pa na teng ng lak khia sak e maw. Pawlkhat pen bang tawh awk ding a um ka hiam cih leh, hih na muk teng siang kei vong ci kha dih. Mate. A pongpong na zong, a khaini muamte zong, a pongman hi lo pi. I no de da mu ya ci putput e. A pau mahmah zong hi ci kei pau kei na. A muk sum zeza tong ho pi a bang dan hi de a ci la a khaini duh lua na hi mawk e. A tua le tuibuk ukte, sana ukte zong hi le. Na dam uh ci tui sung pau bang kei. No dam mong pai di wa wa ci. A po. Effect kikoih la ci la hi lo. Bang hi maw. I dan mahmah zong lem mahmah lo. A tua teng pen setpi tawh hong ki-scan phei mawk leh ei teng i lut kha diam? Naupang teng bek lut kha um kai ve. Bangmah ngaihsut mah. Naupang bang upna cece maw. Kha ve ko pasate nangawn zong khat vei tawh zong lem lo kha dei, thum vei bang pai leng lem kha dei. Khat vei lut lem lo, oh, Topa, hua ta ka mudahte khat om mawk ina, oh, Topa Jesu min tawh ka it hi, lut lem lo. Khat om lem lo. Bang ci a ci, na zi tawh na kitawng ve, I love you baby, cin pai suk lem ve. Lem kha dei bil. Kha Pasian tawh kizop theihna. Tua pen Pasian i sutna hi ve. Halleluiah. Hih takah bel lam ziahziah nuam lua hi ven maw. Topa thupha lamna i cih khawng pen i pumpi a ding zong cidamna maw taw. Tua ciang aerobic te bang lam kei ina maw taw. Cih danin ei pen Pasian mai-ah phatna tawh lamna tawh hih pen nakpi takin lungdam huai hi. Bang hang hiam cih leh Pasian a sunte hi hang. Kha tawh Pasian i sutna nambat khat bang ci, sih theih lohna. Mihing khat Pasian in ah hong piansakna le si thei lo. Gupkhiatna a ngah kei le zong si lo ding, koi a si lo ding. Hell ah sa lua, sa lua, sa lua ci a awng awng ding si lo ding mawk e. Hehpih huai mate guai. Ai a gupkhiatna a ngahte, Khazih upna, Jesu gupna thu a ngahte vanah nuamsa ding hi mawk e, si thei lo ding. Sih theih lohna pen i sungah om gige hi. Topa minthanna ngah ta hen. Na manin ah Pasian tawh kizop theihna nei hi hang. Ya, lasa siamte maw, ya, Philip te, Ruth te. Amau bekin Pasian a phat thei lopi. En zong Pasian phat thei maw kei ve. Pawlkhat bang Pasian phat lua kisa a ha bang ke zezen phamawh lo. Vanah i thaman ding. Topa thupha maw. Cih danin pawlkhat in a ka computer lei. A Pilna in ban mahmah lo. Ta computer ka lei hang siam mahmah kei va, ka neihsa na pat hang ka pilna in ban kei va ci e maw. Ai a kha sung ahi peuh le i neihsa in zong ban kha ding, i pilna in zong ban lo kha ding, i kha sung ahi le kiban ngiat le lai e. Halleluiah, Topa minthanna ngah ta hen. Tua man tua i kha a bia taktakte i hih dingin Topa in thupha hong pia hen. Pasian tawh kizopna a neite i te maw. Pawlkhatte kikhawm leh a nu kong gen nai kei. A nung lam tutna bek deih lian e. Bang hang? Pusuahna nuam ci bek hiau maw? Tua bek hi lo ding. Tuni i lap lo a, a nung a i tun le phamawh lo. Mailamte a mailam. Halleluiah. Kei bang a mailam tu leng nuam a sa, bang hang? Bangbang nawngkaisak lo ve. Khatte pusuak zel. A pusuak khempeuh bang vai hi dia ci lunghimawh kawikawi lai de. A tua teng tawh Pasian thu i gen teng pen kimangngilh ta. A gil nai nih vei pusuak le pah pah sese no ci cia. Lungsim a dot loh committee tengin thu khenkhen lai. Ei ca mailam mah tut nuam a sa kei ve kei bang maw. Amen. Topa thupha hi na. A yang ina damlohna tawh hi zong ina, pawlkhat a nung lam pan a kikhawm khempeuh en leng nuam a cih ta zong bel om in maw. Topa thupha hi na maw. Tua hi na i kha Pasian hi na i lungsim ah i pulakte zong thei, i pulak lohte zong thei hi mawk ahi ve. I kineih zong thei. Mataw. Tu sung Facebook khat ah bang i mu hiam mataw, media te i thupina. Nupa khat bang ai ci lasa bang media tawh kipai phel i ca ci khut bang lam kai mataw. Media ding a 100%. Pongmante pen 50% lian maw. E ca media teng pai nak le i ci et sin, oh, Topa. E ca media pai nak le i khut bang lam sesa zen mataw. A media la i Pasian la i sam lo a mataw, leuleu sam. Pawlkhatte Facebook, pawlpi Facebook in media te tawh bang cia ka man pa sak lo ci mawk. A nang tutu kuan hong zaih mawk ding. La kisa le zong khut lam nuam lo kuan hong zaih mawk ding. PK hai hai lai. A tua Pasian min hoih taka a phatte bek mah a kizaih nuam hi ven maw. Hi lo hia le. Kha tawh Pasian min a phatte mah, a khitui luangte mah kizaih nuam hi ven. A nang man kizaih ding sim a na om lo kei. Na pusuah tawh kituak den kei maw. A bang ci maw, bang ha pa den tua nang bang ca kei ma nang koih lo ci lai lai. Cih dan khawng ina, gen theihna tam tam te media te zong a lungduai mahmah mata. Ina media te bekin PK hai thei ci zong hi tuan lo e maw. I vekpi a Pasian min phat khawm hi ni mata. Tua hi na. Pasian hehpihna tawh maw tawh. I hihna khempeuh Pasian in hong thei lua i gen nopna hi ve. Ahi a le. I sumpi piakte zong thei maw tawh. Pawlkhatte ba min khawng at kul kei. Sawm a khatte maw, pawlpi bang kei bang bel. Pawlpi sawh i om le i min mah bang ci a at tangtang ding. Pawlkhatte at kul kei ci. Bang at mah ding. Pia den, pia den lo ca bang at. Ken mah sawm a khat ka pia khang at ngei khol keng ci pian kheu khau le. Pia hiau lo hei ca. A sawm a khat leitawi ina. Loh zo lai ca a mai kha leitawi ven. Cupi mah bat lak cih khawm lai maw. Pasian a, Pasian a i pia kei ding maw. Kha thu Pasian in thei lua. Amen. Tua ahih ciang Topa thupha tawh kha sungah nop i sak mah nuam. La dana la sakna mah Topa kha sung i kidiah mah nuam hi mawk ahi ve. Leitung a mihau penpen kuate na thei uh hia? Ahi banga a lungkimte, kha sung nuam a sate, a lungkim a hau pen hi ziau ahi ve. Topa minthanna ngah ta hen. Hai le a banah en lai dih ni ei. Kha i cih pen bangzah ta thupi hiam? Next ah en le hang. Biakpiakna tawh kisai kha thu maw. Tangmi sep theih le sep theih loh, nidang kong gen hiam thei lo. Thungen i cih khawng a hat lote zong tangmi thu kingetsak thei lem zezen e maw. Amau pai zo lo ahih cianga. Amau kalsim a pelh pahpah ahih ciang maw. En mal thu kingetsak zezen ina, tha kingah maw ina. Thupha bang ngah le, teci bang pang nuam pha lo lai. Amau tang bangah en pansak kei pia lai. Tha kingah lai. Tangmi a thu ngetsaksak in. A thu ngetsak teng pen a ngahte sang lungnam zaw zezen maw tawh. Pasian thupha mate tua khawng i hih pen Pasian thupha. Ahi a tangmi i sep theih loh pen nambat khat gupkhiatna thu hi aw. Kha thu tawh kisai gupkhiatna thu. Ka lawmpa gilo lo mahmah, ka lawmnu gilo lo mahmah, ka tate phengphi lo mahmah, gupkhiatna ngah nai ken. Amau tang sansak ning kingah lo hi. Bang hang, amau sungah om kha le nang sungah om kha Pasian muhna kibang hi. A manphatna kibang hi. Teel theihna maw tawh Pasian in ah tua hong pia hi, kha thu ah maw. Nihna bang, biakpiakna. Tuni kei man lo kei ten nang Pasian va bia uh. Kingah lo hi, a bia ngiat ten thupha ngah, a bia lo ten ngah lo hi pah lel maw. Halleluiah. Tua hi cianga hih a mailamah pai dingah Pasian bia dih cih khawng Kisap kul lo pi mate. In nang zong na pai ngei kei le zong kha khat khat vei bek sin photphot ve. Maw taw, hong lemlem ding cih khong maw. I tate khong tua dan i kidiahdiah takte a tua dan mah nuam hong sa hi maw, kei ve maw. Inah kha thu ah bangci gupkhiatna thu ah tangmi kisepsak thei lo. Biakpiakna tangmi kibiaksak thei lo. Ei ngiat hong deih hi. Tua ahih maninah kha kunkun nawn ken, tutu nawn ken, ngaihsunsun nawn ken, kha haihai nawn ken. Pasian i lungsim kha tawh bia ding. Tua bang mite bangci Pasian a zong hi ci ve. Halleluiah. Pasian zon mite hi thei ding Topan thupha pia hen. Hai le a banah en lai dih ni le a banah Johan a lian 4 a neu 20na sungah hun bangzah ciang. Jesu le Samaria numeinu na kiho uh e maw. Bang kiho uh a le ka pute ka pate un ci hih mual tungah Pasian a bia ngei uh hi ci. Kua gen a le Samaria numeinu na. Note na hih leh Jerusalem khua bekah Pasian a, Jerusalem bekah mite in Pasian a bia ding uh hi na ci uh hi ci. Mual tung a cih ta bang genna leh Gerizim mual a genna hi ve maw taw. Samaria mite thupitsakna mual. Jerusalem a cih ta Jews mite a thupitsak mahmah Jerusalem biakinn a thupitsakna. Bang hang mun thupisak hiam, hih pen Lai Siangtho lui hi maw. Lai Siangtho lui hun lai-a thu a genna, Jesu hun takteh tua thu teng a sutkikna hi inah. Lai Siangtho lui-ah mun thupisak. Mun thupisak cih ciang Jesu inah bangci, hih Lai Siangtho lui lai-a Samaria tawh a kikupna thu pen Jesu hun takteh tua hun khempeuh kikhel hi cih aman gen nuam ahih cianga, biakpiakna laigil mahmah pen Jesu Khazih pen laitheite, Pharisee-te le Sadducee-te le pawlpi makaite tawh na kikum loin numei paktak khat Samaria numeinu tawh na kikum hi vaw. Na ngaihsun ngei uh hia? Biakpiakna laigil maw, a thupi mahmah pen numei gina lo khat tawh Jesu Khazih na kuppih hi. Tua in bang phawksak hiam cih leh biakpiakna i cih pen i hoih zong i hoih zo kei zong inah lungsim taktak tawh a pa nak leh hih a pualam ngeinate bangmah in la lo a, i lungsim om nak leh Pasian san loh biakpiakna om lo hi. Halleluiah. Topa minthanna ngah ta hen. Tua manin ah i hoih zong i hoih zo kei zong, sumpi i man zo kei zong, kha tha i nem phial zongah bangmah i lungsim sungah Pasian lunggulh ngiat in Jesu Khazih honpa kumpa i san takteh biakpiakna man piakna tua thuman thutak hi maw. A nihna bangci, ei ngiat mahmah maw taw, i lunggulhna thupi hi. Tua pen mun a na thupisakna a na kikup hi. A banah en lehang bang na gen leuleu hiam cih leh Jerusalem a cih tak ciang a banah en lehang next. Hih Jerusalem a en hi mawk hi. Ko zong ka nupa tuma kum 2 lai a va pai kha inah, ko nupa bel ka ciah khit uh, ka pai mah uh, ni nih ta a thu lamdang piang se hi. Jerusalem ah Israel va pai, va pai inah ni 10 val khawng va om in tua khit tak ciang ka ciah khit uh, ni nih Kawlgam ka tun lian uh a, Gaza inah Israel na na do e maw. Ni nih. Lawmte pawlkhat pen lunghimawh, Pasian sum no, Israel na om lai uh hiam? Na tawngte nu hiam maw? Tua takah na bang khat kha uh hiam? Oh, Pasian ei pian tawh Kawlgam tung bilbel ngai ci. Tu tung hi ta kong lut ding ciangah travel ban ah i Kawlgam pa le ciang ni nih sapang lut kha bilbel leuleu ve maw. June ni 6 ni ang lut inah ni 8 ni a zan 12 ni a kikhak lian e. Ko pen ka paipaina munah ama ni nih le a khit ni nihte na lamdang piang in tua kong hawh khit uh ciang zing a thai a bang hiam khat pawlpi sungah zong piang thei lai ding. Inah cihnopna maw, bang hang hiam Pasian inah hih Jerusalem i cih pen a Jesu a om ma inah Pasian in bang ci, hih munah note in thu nong nget uh ciang kong dawng ding. Pasian a mun ngiat na thupisak. Hih munah hih Jerusalem i cih pen a pualam siangtho mun, siangtho pen mun om hi. Tua siangtho pen munah kum khat khat vei siampite bek a lutna hi a, mawhsutna khempeuh a pualamah tuuno kithat inah ahi inah ganno khat kithat hi. Tua tung pana siangtho, siangtho pana siangtho pen munah tua siampite kum khat khat vei paina tungtawnin mawhmaina a ngahna mun hi a, Pasian tawh kimuhna mun hi. Thupi in ngaihsut mahmah i hih maninah thu i nget ciang zong bangci, next en ni ei maw. Thu i nget ciang zong bangci, Daniel a inntung dei-a om kongvang neu thumte Jerusalem lam a nga kongvang neu ci tektek hi. Tua lam a nga kongvang neute hongin thu a ngen hi ci ei maw. Bang hiam cih leh hih munah tua hi ciangah amau a mun thupisak ahih ciangah hih munah pai inah biakinnpi hih lam om leh a vak kawm hi leh tua lamah zahtakna pia thu ngen. Zangkong bangah mawtaw Taxi khawng ahi zong mun khat i pai tak ciang Suli phei a, ahih kei leh Shwedagon phei a maw taw, Shwedagon Pagoda le Suli Pagoda khawng i mun tak ciang thu um lo Buddhist vive hi mawk ei ciang maw. Om nopna munah traffic light khawng i tun cianga a khut bomte koih in a veilam om le a veilam a kun ngaungau kei. A hun ngah sunsun a kun ngaungau kei. Ei pawl bel biakinn maw le bang pawlpi dei a cin kawk phei pian dong ai maw. Thungen ning cih thanah Topan thupha pia in ci ding cinah pawlpi tam mah sia ci phei phei lai, phun phei phei lai. I pawlpi bang hi biakinn kei ca Hosana ci bo. Kua Hosana te ding a le. Jesu a muakte hi. Halleluiah. Tua hi cianga amau pen biakinn pagoda city a muh nak le kun ngiat uh, zahtak pia ngiat uh. Jerusalem zong tua dan hi. A omna munah khualzin le zong, oh, Jerusalem hi lam om ding, hi lam ngiat ah. Bangci a upmawhna tawh maw, a si a nauh tau miauh te ena tua thu a ngen ngiat. Tua pen Pasian inah note thungetna tua mun pan kong za ding ci cianga tua munah ka om ding, the presence maw, Pasian ompihna tua mun om ding ci cia tua ana thupisakte hi. Hai le a banah pai le hang, next ah pai le hang, Daniel a lian 6 a neu 10na sungah Pasian kammal simkhawm ni. Daniel in tua bang thupiakna lai kihawmkhia khin zo ta hi ci a theih ciangin a innah a cia hi. Bang thupiakna lai a le tua Pasian a biabiate, kumpipa milim a bia lo a Pasian a biabiate bangci humpi thong sungah koih ding cih a Daniel a suknopna uh hi zen hi ei maw. Lungsim ngaihsutnate pen nasia thei mahmah maw taw. Tua thu a zak ciangin a innah cia hi. Simkhawm ni le a inn tungnung dei sunga Jerusalem lam a nga kongvang neu thum a om hi. Tua laitakin kongvang neu honsa in a hih ngei bangin khukdinin ni khatin thum vei ta Pasian kiangah thu a ngen hi. Tua bang lai a piak ciang bung le benga thu ngen ci lo hi. A hih ngeina bang a cih pen i phat ngeina bang Pasian i phat ding thupi hi. I biakpiak ngeina bang Pasian i biakpiak ding thupi hi. I piakkhiat ngeina bang Pasian i piak ding thupi hi. Halleluiah. Hei, i gualzop cianga mangngilhin i sum a lem loh cianga kamtuam bang nawh pau zezen, biakinn bang nawh pai zen cihte hi lo. Daniel pen a pongmana Pasian bia hi mawk ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Hih bang upna mi pawlpi sungah khang semsem ta hen. Hih bang upna nei mi Topan thupha hong kibehlap semsem sak ta hen. Tua pen a ngeina bangin na ci hi ei maw. Tua a ngeina bang. Hai na gei-a te kia na gen uh. A ngeina bangin Topa phat den ding hi hang na kici uh. Halleluiah. Praise the Lord. Amen. A ngeina bang maw, ngeina bang sak ding maw. Special tuan cihna ding. Manzaihte zong maw taw, a nungak hoihte bek zaih cih bang hi lo a maw. Pasian a biate a zaih theih ding Topan thupha pia ding maw. Halleluiah. Vekpi a pa kimsak ding hi mawk ahi maw. Tua zah thupi maw. In a ngeina bang i batsak ding maw taw. Tua hina hih munah en le hang. Tua hanginah Pasian in thupha pia inah a hotkhiatna tampi tak mute. I gennopna Jerusalem mun a thupisakna i gennopna hi. Johan a lian 4 a neu 20na sim khin ang maw. Ai, next ah 21na en ni. I vekpi in simkhawm ni. Jesu in, numei aw, ci, ka thu hong um in. Hih mual tungah ahi zongin, Jerusalem khua sungah ahi zongin, Pa Pasian na biak loh nading uh hun hong tung ding hi, ci mawk ta hi ve. Jerusalem ka tun uh a, hih Samaria mite biakpiakna Gerizim mual pai nuam ing ka cih leh, tourist ten si nuam na hiam hong ci. Tua ka pai nopna le si nopna bang kisai ka ci. Amau thau tawh maw taw letnet tawh a pi uh a, a mun teng a bang ci a, a koih kei na hi mawk e. Tua le Palestine le Jews te na kilem hiau lo ahih cianga, kilem nadinga Jesu suahna bang ai ta, Bethlehem, tua khua pen kong pia ding hi na ci uh inah, aw ci na, na thukim ei ca Palestine te kiang pia. Tun Jews mite tua Bethlehem ah pai ding hileh, a gamgi a pai ni dingah poster kisuang lian, Jews mite hih mun panin pai thei nawn lo ding hi. Kilem nadinga a gam kipia napi in kilem tuan lo. Tu news a bangza hih i mivomte maw taw, i Muslimte biakpiakna omte khempeuh, muksau, mukmul haute kigawm in bang ci ding, Israel do ding ci-in thukim ta uh ci lailai. Gam neu khat pen Do cih ta do napi in zo thei mahmah lo hi mawk hi maw. Pasian ompih zia a lamdanna Topa in minthanna ngah ta hen. Ko Thor hong makaih pen Jews mite hi na. A Jews mite hi cianga kei hih teng pan hong pai thei ni lo ci maw. Na kileh nangin tua dan tua dan hi ci-in hong vaikhak kei. A bus sungah a teitang pian khat a zon cianga kei hong mu hi na, hong lim vaikhak zen e maw. Tua teng tua teng na hi la. A teitang pian khat ci a um a le. Kei bel lususu lususu napi tua hun tak cia tei bilbel e. A tua pen amau kiang i va pai ciah ko ka pai ma uh a Jews sai ahih nak leh maw, sum zong dek kei un maw. Pasian mite hi. Abraham kiang nang thupha kong pia teh kong pia ding ci ahih teh dekdek se dah un, hong val nget phial le zong na piak le zong thupha hi ding hi ci a. Kawlgam pana na dek pen ei a expert sa hi mawk hi cia maw. Kawlgam pana i pian nak le na dek pen han mahmah. Zi nangawn i lak ding cia kidek nuam hi la. Ngeina pawlkhat ka cihna maw. Sia Sian Pun tua dante thei khol lo hampha mahmah bilbel e. Pawlkhat ten bang ci ngeina tun ngeina khat ka lungsim a ngom in maw. Pasal numei ngeina maw taw. Pasal ten ahih leh bang ci mo va pi ding maw taw. Mo va la ding i hih mawk le pen ei ngeina ultungsak lo ding e. Ei pen a deihte hi ve hang. Ahi a le a deihte hi ve hang. Ei a la nuam hi ve hang. Man hong la lailai cin phunphun lo ding e maw. Maw taw. Itna tawh man kipia khin hi na. A tamzaw a bang ci i mopi nia i sunglam tenah a nong vak hi ven maw. A yang sanggam Sihzangte i ngaih le bel a vekpi phil bing, phil bang kici a, phim, phil tawng nangawn zong ei pia ei koih dih tai. Ko ngeina tua dan om kei na ci le ngah lo dih le. Amau ngeina bang ci a vekpi a na sik kul e. Maw taw. Ngeina suan zong pawlkhat om dih e ve maw taw. In ci dan hi na. It mahmah ci napi in piakhia nuam lo tua zong kisit kul veve maw taw. Kisit kul veve. Ei mo la ding hi leng bangbang hi leh amau a 60 bang zuihsan a ei a 40 bang hi leh lem lo ding hiam? Ai ei kiang mo hong kipi dih leh ei zong khauh nuam kei ka dih ve. I tanu kipia ding hi mawk ei cia maw. Hi mawk hiang leh ei lai-ah a motna ngah nuam in i piak ding tak cia tampi bi ngen nuam ci leh lem lo zel ding a maw taw. I mai bangah evangelist cih min bang pua lai deh. Reverend Doctor tat lai sawnsawn. Pawlpi Hosanna hi lai. Pasian a phatphat pawlpi lai. Cihnopna ah hih munah Jews mite kiang sum dek kei un ci, thupha bawl un ci. Ina ken la ka pawlpi bup a dinga tua sathau khawng mate a tuamtuam khawng puak nuam ka hih cianga a bungza banga ka lei kul e, a inn khat a khat ta bang ka lei cia dek loh pian phamawh lo Topa hong maisak o cia kidek. A tua lam kipua nuam ka hih cia ka conference kahna uah nupa kop i tun khop leh tua zah. Pasal sawng i CY dan maw, khamlam i CY dan pasal sawng khat om lumphei ngeingai, numei zong sawng khat om in lumphei ngai. Tua dan i tun leh pawlkhat ci ka nupa uh a kikum conference pen ni 10 hi in khan khat a lum ding ci leng la i hotel man la tam man peuhmah a pasal le numei a va kikhen leng bel sum hon khat hong cian dingin i pawlpi mite maw le song pia zo dihte bangci lawm na kizo hia ci le nang cih bangmah ci ka innkuanpih nu bang hong nial ngei peuhmah lo maw nang cih bangmah ci. Tua leh tu sung kigal ngaih mai ni. Kigal it mai ni mate kici na ka pawlpi mite le song pia nuam ka hih ciang ua maw. Amah numei sawng a tungsak kei pasal sawng a tung. Pasal sawng a tun le mi vom gam pana vom lua kisa a ha pak sesa te pawh. Tuate tawh tung khawm lum khawm. Zingsang la tho baih ta buangin thu ngen le ha ra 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 cia tuamtuam a ngen lai om khinkhian mel lo. A cia kisil leu gimnam neih cih taka zak kha cih la hi kei bang hi a gimnam ke khat om. Tua pen zi muai kinuh sawnsawn uh. I mut bang cia i lung mangam ke. Kha Siangtho lawn nai peuhmah lo. Zi muai kham lua. In cih dan in tua teng ni 10 ka giahgiah uh leng lem mahmah sam in. In a lawmnu tawh i tho ta dia, breakfast ne ta dia cia kigah le kingaih lai bang phawk zen. Tua cianga sum hon khat hong thuat maw, tua ciang pa ni 10 bang hi maw kei cia maw. Sum hon khat 400 500 tang bang thuat cia tua teng tawh letsong pua hin dek kha mah kai ve tua bel maw, a hiang ka taxi hawlpa, Nu Khan Ing vai, information teng piak hi na. Ya, Sia Sum ya, taxi hawlpa gen khol lo ci. Tua le Jerusalem pan airport ah pai ding bangzah ci. Shekel 300 ci maw. I Jews mite zat shekel pen USA dollar sang tawm cik tawm man zaw bekin maw, a kikim phialphial hi ci ni maw. Tam kikhai kei. 300 ci, aw hi maw ci a. Hoihtaka kivaikhak kei. Tua le ko ka conference pan ka paina tuamtuam Bethlehem khawng, Jericho khawng, a tuamtuam en kawikawi in Dead Sea a cih, Si Tuipi cih khawng pai om lo ve. Jordan gun cih khawng zong bel om sam in Jordan gun zong nam nih nuam e maw. Ina Jordan gun a kituiphum diam ci ina, a bangbang hileh i kiphum saite phamawh nawn kei ci ina. In kiphum nawn lo in. Pawlkhat a kituiphum kik kei hin maw. In tua bel kha thu a ci lel ni maw. Tua ciang Kana mopawi ba kiteng kik bang om kei maw ci dan hi na. In ci dan hin. Bang mah leh Dead Sea pai nuam ang ci. A Dead Sea cih mawk pen va kidiah suk leng lam ci mawk ei ciang maw. I nuntakna tuak ngei peuhmah lo hi veng. Ei lei la tui siam lo lai. Tui a kipap suk leng a sungah kitung pahpah ina. Tui hon khat a kidawn pahpah zel hi ina. I nak sung nangawn tawh, i nak tawh i kam tawh a kidut kei ina. A kidawn kei ina. Hong lam ci mawk ei ciang tua pen lunglut peuhmah e. Ka va pai suk kiaukiau le kai ci kei lah. Bang khat mawh lo ci leng maw. Gol mawh lo ci leng. Kai ci suk le. Lam kaukau tang hian le. Lamdang sa lua, nuam sa lua. A nuai pan hong dom kei khat om kei la kilawm hi maw. Um thei mahmah lo. Kiphei thun zel, kitung khun zel. Hong lam thapai e, kilut thei mahmah lo. Hong la nasia mah sia ci, ka phone lai na. Lum khiukheu zen in selfie kizaih, video kizaih. Hey, Dead Sea ka lup laitak hi, ci a nuam sa lua kisa. Ka pai khau, ka pau khaukhau ne le ka body maw, ka pumpi na ki balance lo khan tawmcik na ki hi lam lek khai ciang a. Ka cell phone pen peksa dia kha. Tawm khat bek hi vo, dia kha. Nuai dah peuhmah si nge cin. Lungsim ah bangmah om nawn mahmah lo, bang hiam cih ka paina khempeuh video ka zaih, man ka zaih hi na maw. A cell phone a siat sangah a sungah ka zaihsa teng va pai kik leng sum tam man lo dih ciang maw. A tua teng zong a bei ding. Kei lai ah Mentami ah ka innkuanpih nu tawh, Sia Kham No zi, Sia Mah Cing tawh, Sia Mah Lian Cing tawh hi lai ciang a. Hia man hong zaih pak o, hia man hong zaih pak o, ci thapai in man zaih a thapai kei a. Amau man teng khempeuh om lailai ciang. Hih man teng sian suah leng ka siamah teng thum in a, a nong pia nawn mawk ding hiam? A nong muansak nawn mawk ding hiam ci lu patauh kei a om hi na. Tua le patauh kei in kei zong sing khe kei in a. Bang ci a ka battery maw charger tawh ka bang khat le ngah nawn lo ve. Ka lungsim bangmah om nawn mai lo. A yang kisil ding teng kisil in a bang khat ding teng ka ciah ding ciang ua. Ka mawtaw hawlpa in a, na phone bang ci hiam ci, diah kha ing pai nawn mahmah lo, ka heh sawh lo ka ci le. Ka phone charger tawh hih ve. Ci in a man, hong piak hi nong ahi ve. Aw hi maw lukna mei cin, ama charger maw, a phone, a mawtaw sungah om charger tawh ka thun phei le. Tang ding lulu bang napi in, tang mahmah lo ve. Ngah kei e, ci, nih vei thum vei sin, ngah lo. Inn ciah, inn ka tun cianga, lawmnu sammutna teng zong, na sammutna kawm hiam ci. A bang hih dihdih ding nuam na hiam ci. Ka phone mut nuam hi. Ka phone teng phel khian ka mut le tui hon khan pai khia maw. Tui nen hon khan hong pai khian. Phamawh kei ci thupha bang pia zazen ina. Zingsangte Topa hong paisak o cin. Tua charge a nusia. Zingsang ka thawh ding lawp lua. Ka thawh a ket le. Pai tuan lo. Phone sai pai, phone thak khat lei lo phamawh maw. Hin tua le a zing ciah ciah ding hi na. Tua ka taxi hawlpan. Kimu phet. A sum zong pia nai lo. Kimu phet. Ang kawk ciah ciah. Nang hang a ka phone sia i mawng ci dih dia. A Jews te pen bang hi a, hehsak lo ding hi mawk ei pen maw. Pasian mite hi mawk ei ciah hehsak lo ding. Nang hang a ka phone sia ang ci dih lai zang ina. Leiba sik dan a hong gen kei maw. A bang thu bang lai in maw ka cih leh, zani a na phone na charge pen nang a lem lo ci leng maw, inn ka tun ciang kei a zong bei ciang a, kei a ka thun leh kei a nangawn si ci. A ci zezen. Kan sungah bel um mawh mah kai ve. Phone sai a ka pai leh, zani ka phone Dead Sea ah tawmcik bek hi ci diah kha ing ka cih leh, oh brother oh, Dead Sea pen sa ngan maw, a ngan a al pen tam lo mahmah hi ca. Tawmcik nai ci koih ca. Ganhing nangawn a nungta lo hi. Hih set bante pen a si lel ding hi, lunghimawh ken. Hoih nawn ken teh. Thang piak dan lunghimawh nawn ken, hoih nawn ken teh. Mai a alna tam lo mahmah hi cia. Na khempeuh a si hi, bangmah a nungta zo lo hi. Tua hang mah zong Dead Sea a kici hi cia. Oh, Dead Sea cih pen na khempeuh a si maw? Phone nangawn a si hi. Tel cih taka tel le. Ku rai co mah tih meh hi mawk hi cia maw, ei zong i bang khat ahih cianga. Tua hi cianga a tua nangawn ken ka charge nangawn a mawtaw hawlpa na ama a thun, ama sia ci mawk. Ka contact khempeuh mangin ni nih ai ka sep ding, ka customer khempeuh hong sapna za thei lo hi. Ni nih ai ka nasepna hong ngen ding hi leh zong hong ngen thei ding, a hiang bang bel ka phone man bek hong ngen hi ci. Bangzah man a ci, 300 ci. A phone ha? A phone bawl man 300. Kei zong Kawlgam pan pai hi mawk, na dek khaw kisiam lua ahih cianga, nong gen ka lungdam ci phot sa. Dik mahmah pau sa. Thank you, thank you for the information i phot sa. Ken maw nang phal loh piak ken len lo. Nangmah in charge in na cia itna tawh nong piak cia kei a charge hong pia kei lecin ken thun lo ding. Tua ciang nang nong phal mana ken ka battery bang khat hi veng, a tun hi veng. Tua bel itna tawh kong cin ahi hanga nang hanga ka phone sia hi cin. Thudang bangmah kigen thei lo, 300 man hi den kei, 300 man hi den kei, 300 man hi den kei. Nu khan kai cin pia le, pia le lo, pia le lo, pia le lo. Kisia kei la mau, a khan maten mate, lemlohna khat om le. Phone khong sia den mi khong pai ngeingai na mate, bang hiam khat piang thei ci lai maw ke. En an tua thu la thei peuhmah lo. Nial cih taka nial. Ko la airport pai dih ta. Phamawh ke, mawtaw sungah pai kawmkawm in a gengen le ngah ning cina. Ai ve, ai ve, ai ve, ngaihsunsun leng ai ve ci, hong khak loh ding lalau hi ciang, ka hun uh la cing dih ta hi ciang maw. Pai phei na, oh, nang bang ci na innkuan khawng bang ci hiam, na nun, na khawng na sepna khawng na, nang tawh i kituah khak lamdang mate lung na, ah, hi mah ei cin. Tua i phone man bel hong pia nawn lo ding kai maw ka ci le, tua bek kingah lo ia, thu tuam ci le. Thu tuam. A vei lam hei ta leng, tak lam hei ta leng ngah mahmah lo. A tawpna ciang airport tung ta. Piak loh thei lo hi ciang a kipia hi mai maw. Aw, Israel-te hehsak ken a cih pen hehsak mahmah mawk kha kei te Topa hong maisak in a kici hi. Tua tungtawna Topa bang hanga leitung mi tankhia ding maw? Biakpiakna kha tawh biakpiak thei dinga mi banga hong pianna. Jews-te bang hanga piang sese tam cih phawk kha e. Aw, Jews-te mi tawh kibang lo, gilo lua mahmah uh hi cianga, dik lo lua mahmah uh hi cianga Pasian in amau a teel hi inteh cih khat phawkna khat nei e. Tawm mahmah kisusu napi in kuaman zo lo hi mawk e maw. Ai a Pasian ompihna a tuam. Gitlohna, gitloh lohna tawh zong kisai va. Pasian in hong itna le hong it ngiat hi va. Halleluiah. Kha itna thu maw. Hai leh tua pen Jews tawh kisai in tua pen cawng ia ci ni na. Jerusalem khua sungah ahi zong Pa Pasian na biak loh ding hun hong tung ni. Hai hi munah Jesu Khazih in bang ci, next. Ka zo zo hi a cih leh bang ci a leh, a kisai kilkel lo biakpiakna ta, biakpiakna puandalna a tung pan a nuai khen nih kisuah hi. Pong ai, thupiang Calvary singkuam tungah. A yanga na lamdang piang biakinnpi sungah. Tua in bang lak a leh Jesu Khazih tuuno sisan hangin siangtho pen mun nangawnah siampi za Jesu hanga i ngahna lahna hi hi. Topa min thana ngah ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Tua manin Jerusalem mun bekah zong hi phial lo. I biakinn ah zong Pasian a bia theite hi hang. Mawtaw i hawl kawmah Pasian a bia theite hi hang. Na i sep kawmah kam tuamtuam a phunphun a paupau theite hi hang. Halleluiah. Mun khempeuh Pasian biakpiak theihna hi munah Topa in hong lak hi. Topa min thana ngah ta hen. Amen. Tua pen nakpi takin thupi hi. Philippines sang kah lai-in ah Sia Do Kham tawh zin zel kai ciang Sia Sian Pu cih mah banga, Sia Do Kham, koi, tawmvei sung kam tuam pau phot ni ei ci in ah hong paupih kei. Pau buakbuak kei, ei pen minit 5 hi le bei kei ta, amah pen paupau kei. Amah zong en phei, amah pau lai ciang zong zom leuleu. Korea zat lan lai lo, a tui tit, a tui nit, a tui tong en zomzom kei, amah man thei mahmah lo. In, ci dan hi na. Ha, ci na. Hih bang khawng a, hun khawng i ngah loh ciang, mawtaw i hawl kawm a, Pasian a kipat thei hi cin. Ai, ken, U Do Kham hehpihna tawh, na mit hong si kei o maw cia. A mawtaw hawl hi maw kei cia maw. A tua bel bang si sam de cia. In, ka kam tuam pau tua. La khawng hong in a sakpih e. A Mang la, a Zo la. Pia san Pasian min pat. Oh, mawtaw sung nangawn hih dan a kibawl thei mawk maw ci. Mata in cih dan in ah mun khempeuh Pasian biakpiakna hong lak thei hi. Topa minthanna ngah ta hen. Hai leh a ban en ni leh, a ban i et tak ciang bang mu hiam cih leh Korintu 3:19, 17 i vekpi in sim khawm ni. Note in Pasian biakinnpi, biakna innpi na hi uh a, Pasian Kha Siangtho note sungah a ten lam thei lo na hi uh hiam? Mi khat in Pasian biakna innpi a sugawp leh Pasian in tua pa a sugawp ding hi. Bang hang hiam na cih uh leh Pasian biakna innpi a siangtho hi. Note in tua biakna innpi na hi uh hi. Topa minthanna ngah ta hen. Halleluiah. Jesu Khazih in ka zozo hi cih a pulak ni in ah bangci, media-te tawmkhat a cim khak leh tang nei maw. Ka zozo hi cih a pulak lian leh kei pen Jerusalem biakinnpi ci ni. Tua Jerusalem biakinnpi pen bangci, thu um mite i a sungah tua biakinnpi hong kituah phei mawk ahi. Halleluiah. Tua leh nang zong um lo maw? Um mah, nang sung zong kituah. Nang zong um lo maw? Um mah, nang sung kituah. I vekpi sung hong kituah ahih ciangin hih i lei pumpi kha, Pasian kha tenna maw? Pasian zong kha, en zong kha nei. Kha i neih mana tua biakinnpi i sungah hong kituah ahi ve. Pasian biakinnpi cihna a ngah hi ve. Halleluiah. Tua ciang tua biakinnpi munah pai nawn kul lo, i omna munah Pasian ompihna a kingah hi ta hi ve. Topa minthanna ngah ta hen. Hai leh a next ah pai ni maw. Tua ahih manin Pasian in ah a kimu thei biakinnpi, Jerusalem biakinnpi AD 70 ah galte khut sungah pia hi lel. Samaria biakinnpi zong AD 125 pia. Lamkik bang kha muh theih om nawn lo. Pasian suksiat khuan na pia maw? Cih zong tua pen tangthu hi, hong lahna hi. Hai leh a banah en le hang next. Tua ahih manin ah i vekpi in sim khawm ni. Lungdamna tawh Topa na sem uh. Hih pen Late nambat 100 a neu 2na. Lungdamna tawh Topa na sem uh ci. Pasian ah min i phat leh, na i sep leh, koikoi man lungdamna tawh sem ding ci. Tua pen King James Version a serve ci, na sem ding ci. Ai, NIV ah tua na i sepna pen bang a leh worship na ci hi. Topa min tawh i inn phiatnate zong worship hong suak ta hi. Music i tumnate bek zong worship hong hi nawn lo maw. Media-te zong tua dan mah. Biakpiakna mi khat peuhpeuh ading na i sepsak. Oh, i siate lopa sau ta hi maw, ken va metsak ning ei, va metsak zong tua zong bangci. Oh, siate i huhna tungtawn a bangci, Pasian nasepna. Mi cimawh gentheite Lai Siangtho sung bangci. Oh, thong sungah ka om laitak nong veh uh hi. Gilkial laitak an nong vak uh hi. Ka dangtak laitak tui nong pia uh hi. Puan ka neih loh laitak puan nong silhsak hi. A Topa, ko bang hun ang hih nei na hiam? Keima min tawh hih a neuno khat tungah a sem in kei hong bawl hi. Halleluiah. Tua manin ah tua i sepna tungtawn a sem. Tua ciang ei Pentecostal lam pawl in ah Pasian thugen pen kiva mahmah e. Jesu hong pai baih ding, gen ding ci. A hiangah mainline denomination ten pen amau pen sepna tawh tampi tak na lak e. En pen genna tawh tampi tak lak. Amau pen sepna tawh tampi tak. Sem lua kisa ei bang Roman Catholic Charity te hang bang, hih mun bang a tung seisai ve maw. Tua RC te ci pian nong, amau hang a e tung e maw. Amau beh le phung zong kisai lo napi in huh e maw te. Mi cimawh teng huh kei, Presbyterian te mi cimawh teng huh kei e. Tua ciangah bang hiam, zinlinna khat om leh maw, tua ai kei leh tui cinna khat om leh, bang khat om leh va huh kei, sang hong va lamsak kei. Tua nate thupi kei, Jesu Khazih zingciang pai ta ding, sang zong kahkah kul nawn kei, tun hawh genin a cih lam pawl ah ei kiva bilbel e. Tua hi ciangah tuate nih a kigawm khop thei ding thupi e ve. Amen. Hai leh a banah pai ni leh, a dangte hong sausak nawn kei ning ei. Hai leh lungsim thu gen ni maw. Kha thu tawh Pasian i sutna. Lungsim pen bang a leh suakta taka teel theihna pen Jesu i sutna maw, Pasian i sutna hi maw. Tua ciangah Piancil lian 2 a neu 15, 17na sungah Topa Pasian in mipa la-in Eden huan kho ah a kem dingin koih hi. Topa Pasian mipa thu pia a, na ut utin huan sung singkung khempeuh na ne thei ding hi. Ahi hangin pha le sia theihna singkung pen na ne kei ding hi. Bang hang hiam na cih leh tua na nek ni-in na si taktak ding hi. Na ut utin ci. Hai i lungsim sung bang le mind, i ngaihsutna maw, will, sanda, i deihna maw, emotion, lunglut maw, lunglut lo maw. Hihte khawng peuh teel theihna. Tua hi ciang gen ning ei. Pasian lian mahmah, i Pasian lian hi. Lamdangin golin lian hi i Pasian. Lian mahmah, na khempeuh sem thei, sep theih loh nei lo i Pasian. Ahi hang sep theih loh a neih loh hang a sep loh ding khat om ahi ve. Maw, tua a sep loh ding pen a sep zawh loh man hi lo, a sep theih loh man hi lo. A sep loh ding pen bang, Pasian i sutna. Tua pen bang, suakta taka teel theihna. Nang teelna pen Pasian in hong sai lo. Lei pian ma peka kipan suahtakna hong pia, Khazih Jesu nihvei hong pai kik ma dong tua suahtakna hong pia ding ahi ve. Tun tua suahtakna pen hih gam khangto khang a kilehzat in, my body, my choice tawh hi kei. Tua hi ciah i sanggampa Charlie Kirk bang a sih lawh ve le maw taw. Tua dan hi kei, numei khat bek om, pasal khat bek om, nang teel ding hi. Tua banga maw taw, transgender cih khawng om kei, bang kei cih khawng tawh. Hi na, tangtaka a gen hi maw kei maw. Suahtakna kithupisak, ki-uang gel luai cia tua lama a kilehpai zong om kha thei ding maw taw pawlkhat ah. Tua hi cianga Jesu Khazih mi bang hong pian ciang, vantung mite na kua tungah la na sa, kumpite tungah la sa lo hi. Tuucingte tungah la sa. A lungdam thei dingte tung mah la sa hi maw. A ong dingte man a ong puak a cihte tungah Pasian a na semsem maw taw. Lungsim a thei dingte tungah na sem. Van a sang bel na bang ci, Pasian minthang ta laping sa hi. Leitung mi khempeuh tungah nopna ta hin ci lo ai aw. Leitung bang ci, a deihte ci kiukiau hi ai aw. Tua hi ve i teel theihna. Hih munah na kikhopna nang teel hi. Phuh na bakna nang teel hi. Hih pawlpi ah kiphungvuh ding na cih nang teel hi. Halleluiah. Na teelna tungtawn Pasian na sem hi. Topa minthanna ngah ta hen. Tua manin Pasian in ah veilamah taklamah i teel theih ding siatna hoihna tampi tak hong pia. Na teel. Na zi na pasal nang teel. Tu ta didi khawng kiteng khit khawng a lem nawn kei va cih ding peuhmah hi lo. I khantawn dia Pasian hong teel. Halleluiah. Hong it ding ngai mah i cihcih ding hi mawk ahi ve. A tok phial zong na tok man hoih sa ing i cih ding hi mawk ahi ve. Maw taw, sam a nei nawn kei zong sam khangza koi om hiam i zonsak ding hi mawk ahi ve. Pawlkhatte hoih nuam lo kei sa om teng la kiatkiat ina tam cian lo pha lo lai la sawnsawn. Tua zong fashion khat ci ni maw. Fashion khat ci ni, tua zong a tuam, tua zong a tuampi khat ci ni maw. Tua zong ama teel ahi ve. A po thei gige kim lai kiatkiat kei. Pawlkhatte lah a po thei nawn lo ding kim lai. Koikoi ken po thei nawn mahmah lo maw taw. A hiang na khempeuh ei teel. A neu, a neu, a thu neu nung a i teelna maw. I kikhop ding khong ei teel. Piakkhiatna ding khong ei teel. Tua ciang i teelna tu gupkhiatna nangawn zong ei teel hi ei. Pasian in a sep ding khempeuh ready hong koihsa. Na up leh bangci, na lungsim zah um ding, na kam tawh na pulak ding bangci, gupna na ngah ding hi ci. Ei teel mah hi, Topa minthanna ngah ta hen. Na kha dinmun zong nang teel ahi ve. Ka kha tha khauh mahmah kei, va nak pau lo kei, nang teel ahi ve. Lai Siangtho na sim nop loh, nang thu hi lo maw. Tua hi cianga i lungsim ei teel. Hei, next pai ni, next. Tua hi ciang hih i teelna ah bang hiam? Hih na mu ngei uh hia? Zangkong dalah ualam ngah. Hoih vet lo e. Mi, bang hiam? A sia teng omna, a leitang hoih kei a ci tawh bang tawh. A hiang tuma kum tampi lai a, hih dalah ah leitang nei leng, biakinn ding hong nei leng, ni khat ni tak kitung thei ding uh a ci a, ko pawlpi pana leitang deih e. Leitang ka deih uh a leh ka pawlpi upaten Zangkong khuasung mah deih hang ci. I sum e ci. Zangkong khuasung bel ka innkuan a inn lei ding thukim in a sum om lo ci dan mahmah. A Zangkong khuasung lamah om ding bel thukim mahmah in a sum in cik lo e. Khuapu lam pai ni ci la ut lo. I sum neih zah tawh hi ni ci la ut lo. Tua hi cianga amau la sum la neih loh tawh, khuasung la ut veve tawh, dalah ah leitang lei ni e, Topan thupha pia ding hi ci. Tua upna ka neih zawh kum 7 khat cianga Daw Aung San Suu Kyi in panet hong zaih e. Tua hi ciah dalah lei hong kilam ta hi tu. Topa minthanna ngah ta hen. Grace pawlpi a dinga eka khat teng 4000 tawh lei e. Tun tua teng piapia na tun teng 850 khong cian lai in maw. Ina tua hi man thungetna tawh zong phawk un la. Hih pen a beisa piang thei kenteh kici tun hong piangsak ta hi maw taw. Topa thupha hi. Dr. Yonggi Cho zong a biakinn lei dinga khuanawl ci maw tua. Yoido Full Gospel pen. A hiang Pasian in thupha pia ding ci a hun cit tak ciang tun, bang cia gun gei a maw taw, a minthang mahmah gun gei tua biakinn hoih Pasian pia hi na. Hihte i zong ei teel mah hi maw, Topa thupha hi maw taw. Hai le next ah pai ni ei. Tua ciang na, hih dan hi ciang Pasian in ah i gam zong a hoih loh kawmkal ah maw, hih ciang paina zong Topa thupha hi ci zong Topa min tawh gen nuam ing ei. Halleluiah. Hi na next ah pai ni ei le. A sia a pha khentel theihna tua pen bang a le i pumpi. Pumpi Pasian i sutna maw. Hoih kei lua, hoih lua, namtui lua, uih lua, lim lua, nel lua, ham lua i cih khempeuh Pasian i sut nai zen hi. Gen ni ngei maw? Lai Siangtho simkhawm ni maw? I vekpi in sim ni. Tu-in gulpi pen Topa Pasian bawlsa gamlak ganhing dangte khempeuh sangin ngiansiam zaw hi. Amah in numei kiangah, Pasian in huan sung sing khatpeuh ne lo ding hong ci ahi hiam, ci hi. Numei in gulpi kiangah, huan sung singgahte ka ne thei ding uh hi. Ahi hangin Pasian in huan laizangah om singgah na ne kei ding uh hi, zong na lawng kei ding uh hi. Hih takah na lawng kei ding uh hi ci ven maw? Eva in Satan in a gen lai-a pa lo hi ven maw? Pawlkhatte numeite pen bangci na khong a vala gen thei cia a gen om e. Ken tua ci muh lo lele hi ngei. Numeite pen smart mahmah e. Smart mahmah i cia Satan tungah, Satan tungah bang zanga le aman dictionary, Bible dictionary ahi zong maw, commentary zanga ne thei vet lo ding, zong lawng lo ding ci a telna a gen luat cia zong na lawng kei ding ci a behlap hi cia a mu kei cia numeite pen a pil lua hi a ci zaw kai ve. Satan tungah a tel dinga leh gen theihte pawl numeite maw? Kei muhna tua hi maw? Kamval gen hi lo, nak tel lua uh hi maw kai ve. Tua hi. Tua bang na hih leu cin na si ding uh hi hong ci hi. Ahi hangin gulpi numei kiangah na si taktak kei ding, vekpi in sim ni maw? Bang hang hiam na cih leh tua singgah na nek ciangun na mitte uh kihong dinga, a pha le a sia thei-in Pasian tawh na kibat ding lamtak uh Pasian in thei hi. Tua ahih ciangin singkung a hoihna, mi a pilsak ding tua singkung a deihhuaina a muh ciangin a singgah loin a ne hi. Amah in zong tua singgah kim khat a pasal pia a, a pasal in zong a ne hi. Hai body, pumpi ah bangci, pumpi ah bangteng, five sense, mit tawh muhna, sight, ai dia, bil tawh zakna, hearing, maw tawh, taste, kam tawh ciapna, a lim a al ciapnehna, tua ciah bangci, touch, i khut tawh i lawnna, tua ciah bangci, smell, i nak tawh i zakna. Hih teng five sense Pasian i sutna hi ve. Gulpi gen, Eva in a bil tawh za hia? Hearing. Maw? Ya, a nuai-ah a neu ngana ang sim, a neu gukna, tua ahih ciang singkung a hoihna, mi a pilsak ding tua singkung a deihhuaina bangci a, a muh ciangin, a muh ciang banga, eye. Eye to see. Mit tawh muhna hi ve maw? Bil tawh za, mit tawh mu. Tua ciang bangci, a singgah lo, lo ahih ciang bangci, touch. Lawng kha, hi mawk ahi ve maw? Tua ciang bangci, ne ci, taste. Ahi a leh, amah in zong tua singgah kim khat a pasal pia ci. Tua a singgah a gei a, a nak ai ci ko ciang, a nak tawh a za dia, za ding ahi ve. Pasian in hih nga teng tawh na hong telsak ahi ve. Korintu masa lian 10, 31na sung bangci, note in ah nekna ahi zong, dawnna ahi zong, Pasian minthan nadingin na ne un ci bang. I nek i dawnnate Pasian minthan nading. Kua om hiam ci, kuamah om kei ci-in ah dawn simte hi lo ding. Halleluiah. Pasian i sutna, Pasian thei hi ven. Topa minthanna ngah ta hen. Tua hi ciangah hih five sense i cih Pasian i sutna, hih kimteng om ziau hi. Hih cih sin ua le. Hih sisen, hih kimteng om. Kawl la sungah naupang la thupi i sak khol lo. Ten tadi tha te mi si, ba ku ci. Na mit kidawmin bang en na hiam? Naupang la ci, a tua teng mai lo maw. I buaipih. Ke, next ah pai ni. Next ah. Thukante na gen tak ciah. Pai lai o, next ah. Tua ma deuh ah maw. Tua ma deuh ah. Wa a khatna lamah, wa a lim tawm khat na kibang khat kha in maw. Hih touch ahi zong, hearing ahi zong, smell ahi zong, taste ahi zong, sight ah maw. Hih i mit tawh i muhna, mawhna ang lut theihna pen 86% ci zen hi. Mit tawh. Tua hi ciah phone i cih khong ki en en nuam e. Kikhoihkhoih nuam e. Ni khatin phone screen time nai bangzah na hi hiam? Tua na screen time le na thungetna nisimin ah kilaisak den le. Na thungetna minute bangzah, na screen time minute bangzah. Na screen time pen leitung thupiang teng, hih innkuante a bangci vial dia. Lungnopna pia lo. Lungnop lo lo mahmah hi. Gensiat teng thuah le. Lung hi mah. Lawm, tua Facebook na mu hia? Tua teng at zen vua. Bangci na mu a ci kikum lai ne. Buai lo ding teng tawh kibuai. Biakinn ah tun no pawlpi in zang kei uh cin maw. Pheksa. Hun zang ding. Hih siapan hun zang ding. Kikhop thadah sa mi ci pong. Ngeina om mahmah lo tua. Kuakuan a zang zong na kha a dangtak nak le na ngah ding, na an khamkhop zah ding ngah ding hi teh. Halleluiah. Topa min thang ngah ta hen. Tua ahih manin ah i mit, hai pen a ta ka nung hong zui vo. Ka mit aw, Topa deihnate bek en in. Ka bil aw, Pasian aw zak siam inla, Pasian kammal thugente ngai den inla, thu hoih lote na zak leh dawng se dah in. Ka nak aw, khaini gim, kunpawng gim, tuibuk gim, a gim hoih lo khempeuh paikhia inla, Kha Siangtho gimnam bek zak siam in. Ka kam aw, cidam nading phattuamna a pia ante bek ne inla, Pasian deihna tawh kituakin ne in dawn in. Ka khut aw, Topa phatna khut hi ta in. Mite thupha pia khut hi ta in. Pasian tungah a lamto khut hi den ta hen. Amen. Khut bengin Topa min phat ding hi a. Halleluiah. I pumpi tua teng ahi ve. Tua teng mah hi ve i buaipih. Tun kikhop man leng, tuni Sia David Sum thugenna bang ci na sa hi ci. Hoih mahmah sam ven, sau deuh mate. A kuang dot peuhmah hi lo. A hoih teng i lak ding hi lai lai ve maw. Amen. Thai ngah teng. Kuai ta pa. Sia Suante innkuan lasak bang na ci uh a. Kihual sim zen amau a koici nuntak hiam en leng ahi ve. Ci phei bangmah. A tua nang lunghimawh kul peuhmah lo. Amau nui ci nui lai lai cia Pasian thupha hi lai lai ve maw. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin ah i pumpi in Pasian sun hi, bangteng in sun? Five sense, mit a muhna, bil a zakna maw, nak a a gimnam theihna, kam tawh a lim a al theihna le khut tawh i lawnnate Pasian i sutna hi zen ahi ve. Halleluiah. Na an al lua na cih theih zong Pasian thupha. Pasian a sun lua kisa a thei lua hi zen ahi ve. Na zasan thak lua i cih zong Pasian thupha hi maw, ka hi maw. Pawlkhat bang zasan thak ne leng duh kei, a zing cia thai cia a gil na kei. A thak ne nawn kei ve ci. Duh hi veng ci. Na gil na di ven. A gil na ciang kisik zel, a nek ding ciang a la phawk lo zel. Nang teel thei hi maw, ka hi ve tua pen maw. Ci khawng. I pasal khawng zong tua dan mah. Aw, nasem a hong ciah tak ciang, aw, u nang ciah ta maw. Pongman a hong ciah dan a ngaihsun lo ni. U nang ciah ta maw, an nang a ding ka na huan hi ven. Bangci na sa ang ci le. Nue. Nidang tawh kibang nawn lo, hong lem pah ding hi maw, ka hi ve. Halleluiah. Na gim lua hian, na tua ci lua hian, cia i kiho dih ding thupi. I zingsang khuavak tak ciang. Zingsang khuavak Topa in ngompih. Mate, Topa thupha hi ci ding na. I thawh ding. A bangci lela na ia, kici lo ding e maw. Hoih tak ciang, i hoih tak ciang kici ding maw, ka hi ve. Halleluiah. Tua pen Pasian zia hi maw, ka hi ve. Halleluiah. Pasal pawlkhat bang, lawm, ka Myanmar nong zonsak dih ve ci. Myanmar nangawn mu lo den kei maw ci lo ding maw. Aw, u na Myanmar maw. Zonsak ding hi lai lai ve. Halleluiah. Sia Sian Pu, halleluiah. Myanmar khong kimansak kidei kikei in maw. I khedap, i khedap, i mawza khong maw tawh koi a om hiam cih thei kidei. I puan khong koi a om hiam cih kidei lo ven maw. In ci dan in Topa thupha hi. Tua hi ciangin ah Topa a sunte i hih manin ah, kha tawh Topa a sunte i hih manin ah i kha cidamsak ni. Lungsim tawh a sunte i hih manin ah hih suakta takah i teel theihna zangkhial kei ni. Topa mah teel ni, i pawlpi mah teel ni, i pawlpi mission sep theih ding tampi tawh mi, i pawlpi ah phuh bang phot ding a, hih munah gilvah lopi a dang pai lo ding. Halleluiah. Tua pen nakpi takin thupi hi. Pastor ka hih manin ah kong gen ngam hi. Halleluiah. I pumpi zong sia le pha khentel theihna kipan mit a, bil a, nak ah, kam ah, khut ah i hihnate khempeuh Topa minthan nading hi ta hen. Hai leh tuni a lamdang khe mahmah khat tawh second 30 sung maw, na gei-ate kiang lawm, tuni bang na ngah a kici photphot dih ve. Second 30 sung. Tuni bangin hong sukha pen a, bang tha na ngah na kici dih vo. Halleluiah. Tua pen reflection hi maw. Topa minthan na ngah ta. Bangin hong sukha pen hiam? A koi pen tha ngah na hiam maw tawh? Praise the Lord. Topa minthan. Worship team teng paito vo le guai. Halleluiah, halleluiah. Tun tua bang kong sawl tak cianga, a sem takpi om in a, a nui hialhual a, a tu hialhual pawlkhat om ahi maw. Tuate zong i dinmun kithei pah ding maw. Mailam munah Topa ka hihna bangin Topa min tawh nangmah sun